hár ekkán sobutore, hár ekkán Gambiyar torfóttu diyé de ín beggúnore, Bormar torfóttu ínore deny gorer, ínore inkar gorer. Te fura koumore, fura zin murubbi asé, ínore añáttu hoito mone hoódde ki, ere mamela zin ehón kuthot soler, ibá 2016, 2017 mamela ore soler de. Te mamela ibá first time cúru óiye de 2016 mano, 2017 mano, mamela ibá first time cúru óiye de 2012. Tóile mamela ibá ma 2012 mazé zin mamela, mamela ibá mazé añí kúdi decor mazé añí kúdi mamela ibá beggúnore añí face goijjí. Ita dekí de nizor sukor muúntu nizor báiyore mari félaiyé de, nizor bafe guzorer, nizor bor báiye guzorer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de. Añáttu fura duniyar mazé zedún añárar murubbi asé, zedún añárar koumolla ham gorer buli, zedún añárar koumolla ham gorer, ín beggúnor ekkán añáttu message dito mone hoódde, zibá ICC kuthor ehón hearing soler, zibá bisar soler, ínor babote. Te añára fura koumore hoibar agottí ehón añára zaniyum de ki hokkán diya nai, ICC mazé zin kuthor mazé ehón soler, ehón mamela ehón soler de ki, ere hondilla Bormar torfóttu reaction ókkol der, Bormar torfóttu hondilla juab ókkol der, ínor babote añára zanibálla kucíc goijjum agottí. Tarfore añí fura duniyar mazé zedún añárar koumor murubbi ókkol asé, ín beggúnor ekkán añáttu message dito mone hoór. Te báiyain, tuáñra e video ibá fottí uggwá murubbir hañsé, fottí uggwá báiyainor hañsé e video ibá foóñsaiban. Tuáñra e video ibá fottí uggwá báiyainor hañsé share goriba buli añí acá gorí. Te añára first time agottí hoiyum de ki ehón ICC kuthor mazé zin niki ba Gambiyar torfóttu añára Rohingyalla buli zin hodún sabut ókkol, zin ilzam ókkol, Bormar sorkare zin genocide goijjé yián hoi zin sobut ókkol diyé, ín beggúnore ehón dahá zadde Bormar sorkaror zin ukil ókkol giyé Bormar torfóttu, itara ehón ín zin Gambiyaye sobut ókkol diyé ín beggúnore deny gorer, itara ín beggúnore inkar gorer. Te inkar gorer de kiyólla hoilé ehón zibá Gambiyar torfóttu sobut ókkol diyé ín beggún, mesal hoito sadde ki Gambiya, Bormar sorkare zin niki folanaye hoiyé de, dosonaye hoiyé, mani endilla hoi baade zodi kuthor mazé zodi endilla sabut ókkol deren hoilé ínore mana no za, ín fúinna hotá, mani ín maincóttu dikké de endilla hotá. Ín hono strongly mani sobut, yaki zin niki yaki giya ókkol asé, goba ókkol asé. Goba íne strongly hono direct kuthor mazé zai baade, ói añí genocide goijjí de, ínore face gorí baade mani genocide goijjé de añí ba mani añí ere, ín mamela ínore añí face goijjí, mamela ín añí suki dekí. En hoi baade hono goba ókkolottu hoi no ho. Tarfore arekkán gobarottu hotá fusár gorí ek somoi gobarottu hono song gorí baade, mani hotá ín sóiyi ne no sóiyi endilla song gorí boyan no lo. Te arekkán goba zin asé, ínor nam geran nai, ínor hono thíkana nai, mani hoddúrot táke, mamela sub óiye de thaim mazé zin genocide goijjé hoór, thaim ibár mazé Bormar manúic ín hoddúrot accíl de, hon farat accíl de, hon zagar mazé accíl de, ín ekkán hono ekkán evidence nai, hono ekkán sabut nai. En hísafe zin Gambiyar torfóttu ilzam ókkol Bormar sorkare lagaiyé, ín ekkáno sóiyi mana no za, ín hono sóiyi evidence nai de zoriya, ínore hán ekkán ilzam lagadde hono ekkán sóiyi no óibo, en hoi baade Bormar torfóttu inkar gorer. Te arekkán zin Arkanor uttore zin 2016, 2017 mazé gór bari ókkol furat dahá laiye, zin fara ókkol furat diyé, ín Bormar sorkare hoito sadde ki ín añára zin hátonggobadi asé, zin terrorist group asé, ín loi añára operation solai de, kiyólla hoilé zin terrorist group asé, íne decót tare, decór zin terrorist asé, itarare luksan foóñsar, itarare mare, dórer, gór bari furat dahá laiye de yíanolla, añára tarare, decót tare basaibálla buli añára terrorist loi operation ín solai de. Te itara hoito sadde ki zin gór bari furat dahá laiye, zin Arkanor mazé zin Mondur elakar mazé zin manúic ókkol moijjé, ín beggún ARSA r zoriya, mani ARSA ye gór bari furat diyé de, ARSA ye furat diyé hoito sar, zin niki Borma loi operation solaiye, operation solaiye thaim ARSA no farer ba dár goijjé thaim mazé itara gór bari furat di baade giyé goi de, mani zin hoggwá hoggwá manúic moijjé thaim mazé, ín ARSA r supporter ókkol, yaki ARSA r manúic ókkol, ARSA re support gore de zin Bangali ókkol asé, zin Bangla manúic asé, itara ARSA re support gore, ARSA r zin leader ókkol asé, ín manúic ín moijjé de. Ín añára decót tare basaibálla buli operation ín solaiye, operation or mazé zin manúic moijjé ín genocide no gorle ín ARSA r manúic ókkol, ín terrorist or manúic ókkol, endilla hoito sadde de Bormar torfóttu. Te endilla hár ekkán sobutore, hár ekkán Gambiyar torfóttu diyé de ín beggúnore, Bormar torfóttu ínore deny gorer, ínore inkar gorer. Te ín báfito sailé ekkán beci dhoóñr ekkán ocánti lage de hotá. Te añáttu fura koumore, fura zin murubbi asé, ínore añáttu hoito mone hoódde ki, ere mamela zin ehón kuthot soler, ibá 2016, 2017 mamela ore soler de. Te mamela ibá first time cúru óiye de 2016 mano, 2017 mano, mamela ibá first time cúru óiye de 2012. 2012 mazé zibá Aikkafor uzu, yaki Fiyalícor uzu, yaki Kiyottor uzu. Endilla endilla zaga ínor mazé yaki Aikkafor zin Dhake bazare zin gancár zaga asé, Fottu buli hoó, tarfore Sannama buli hoó, Anarain buli hoó, Indi endilla hokkán hokkán zin, Aikkafor zin gancór zaga asé, in beggúnor mazé 2012 mazé óiye. Te 2012 mazé itará ziba operation solaiye, ibar mazé thaim ibar mazé ki terrorist accíl, iyan thaim ibar mazé ki ARSA accíl? ARSA boinné de 2016 mazé, 2017 mazé boinné de ARSA. Te 2012 mazé ziba Bormar torfótti operation solaiye, Bormar torfótti ziba genocide goijje, Musolmanor gór bari fura deklaiye, Aikkafor uzu. Tarfore Musolmanor don dot hári loi, Musolmanore ek zagar mazé, ek kunor mazé lizai bade, hono insan no táke de zagar mazé, del zagar mazé, endilla bil zagar mazé Musolmanore beggúnore farattí niyalai félaiye. Te thaim ibar mazé ki terrorist group accíl, operation iba, endilla genocide iba goijje kiyólla? En thaim mazé ki hon terrorist group accíl de operation solai de niki iba? Iyan hono 2012 mamala, hono ekkán mamala update iyan no answer, no question, hono ekkán kutor mazé hono ekkán no sole. Bana 2016, 2017 mamala be soler de. Te in 2012 mamala update in ki añára ere Gambiyar ukilor hañsé ki no fosai, ki fosai no fari de? 2012 mamala kiyólla no uçer kutor mazé? 2017, 2016 zi mamala in beggún ARSAr uore tuli de. Zin beggún ARSAr zoriya, ya ARSA zin am public decór tiyare, thaim zare, luksan foóñsar de, añára inore basaibálla buli operation iba solai den, hé, ARSAr uore tuli der beggún 2016, 2017. Te 2012 mazé ziba Aikkafor mazé don dolot, Musolmanor saiti ek zat, uggwá zatore itara zedún Bormar mazé Aikkafor mazé zedún zat ókkol accíl, in beggúnore basi, ek zat bana Musolmanore itara luksan foóñsai de, Musolmanor gór duar hári, fara fura deklai bade, Musolmanore mikká lizai bade, ozai bade. Ere last mazé 2013 mazé UN or torfótti zai camp bani di, aijjó de házar házar camp or mazé Rohingya ókkol asé ere. Aikkafor mazé, Aikkafor asé, tarfore Sanna Marikka, Fottur elakar mazé, Anarayan elakar mazé. Ere házar házar camp ókkol ehón Rohingya ókkol camp or mazé golai laikké de. Inor babote hono ekkán update nai, ICC kutor mazé inor babote hono ekkán no hoór. 2012 mamala update iba ki genocide no goille niki? Thaim ibar mazé hodún Musolmanore mari félaiyé, ar Musolmanor hondilla hondilla fara ókkol toónor uore accíl de, fara inore furat de félai bade, mosóit furat de félaiye, maincór zaga zobin hári loi félai bade, maincóre camp or bútore golai bade laikké de, iba genocide no niki? Ibar hono ekkán update ICC kutor mazé no soler. In mamala kessú buzí no farir, ki añárar murubbi ókkole mamala in no fosá de né ere? Kiyólla hoilé mamala ibar mazé 2012 mazé zin mamala, ei mamala ibar mazé añí kúdi decór mazé añí kúdi mamala in beggúnore añí face goijjí. Itara Musolmanor górore sare dahotti furat diyai de nai, mazé Musolman zodi mumikká no dile mottor, foila sador mazé Mog ókkol aiye, Mog ókkol ai bade itara fara mazé oin dile mottor Musolman zetó ozi zaile, unti lasor mazé unti fisotti ar mottor Mogor fisotti fulic ókkol ai zagoi. Government or manúic ókkol ai bade Musolmanor uzu guli dóre. Musolman zodi mumikká zaren hoilé itara guli fire gore, ar ekzon duizon zodi foijje mora háiyen hoilé ottor manúic fissá zaile mottor, fissá zaile Moge ai bade farat goli bade oin dórai de. Te in nizor sukor uore dekí de, nizor sukor muúntu nizor báiyore mari féle de, nizor bafe guzore, nizor bor báiye guzore, nizor sukor muúntu Moge mari féle de, guli dóri bade, Musolmanore guli dóri táke, am public ókkol, am Mog ókkol ai bade, Musolmanor maincóre mare de, mari bade nun cúri de, oin dórai de, nizor suke dekí de mamala. 2012 mazé. Te 2012 mamala yián kutor mazé kiyólla no uçé, kutor mazé 2012 mazé Bormar sorkare 2012 goijjé de iba ki, har kilaf goijjé de iba hon thaim iba mazé hon terrorist group accíl de. 2012 mazé ziba genocide goijjé iba ki genocide no niki, iba gura uggwá koumore itara endilla luksan foóñsai de no niki? 2012 thaim ibar mazé ze Aikkafor uzu hás gori Aikkafor mazé añí nizor suke dekí de in be hoidde. Aikkafor mazé ziba ze camp or mazé manúic laikké re, fottí uggwá zedún koum asé, koum in beggún ze zar farar mazé, zar zagar mazé táki faijje. Bana Musolman ar zar niki bana refugee bonibálla camp or mazé golai rakí faijje de, tará iba genocide goijjé no niki? In kutor mazé tuáñra hono ekkán update no do murubbi ókkole tuáñra. Ar diyan hoilé kutor mazé inor hono nam zikir kiya nai 2012 mamala iba. Tarfore zin Hindu ókkol asé, ere hodún kemme zin kemme asé, Hindu asé, itara Musolman loi, Musolmanor sobi loi, me cádi anolla buli, kemme ókkolore, Hindu ókkolore kaáñtor de ekkán ekkán diye government or torfótti. Tuáñra bazarot zaile, townot zaile, tuáñra kaáñt yián golar mazé dulale bade zaiyo, entóile tuáñra bazarot zor en hoilé kaáñt yián sára bazarot no zaiyo. En hoi bade kemme ókkolore zin Hindu ókkol asé, itarar face loi, itarar sobi loi, añára loi me cádi anolla buli itara kaáñtor de dilo. Te Musolmanore ek torfiya camp or mazé golai bade ziyólot laikké fán gori, camp or mazé aij fonjonto aijjó camp or bútore golai laikké. Zin fara asé, ekkán diyan fara asé, inore farar baáre niyolto no der. Te iba genocide no niki, ibar hono 2012 mamala hoótte 2012 loti camp or bútore golai laikké de. Mamala iba kutor mazé hono ekkán update nai, Kuthor ma honókkan 2012-r, honókkan Gambiyar torfóttu no endilla honókkan sobut no de, ar ziba Bormar government asé, government or torfóttu endilla honókkan 2012-r honókkan update no de, honókkan juab no de. Te ín añára fura zedún murubbi asé, ín beggúnottú mamala ibáre research gorí, cúndor gorí, sabut ókkol kuthor maze zai baade añára hoi fari de, boyan di fari de, endilla kucíc gora foribo. Kiyólla hoilé mamala ibár maze añára fissá giyí goi hoilé ar muúmikká añárar future, añárar future olla añárar zin nosol ókkol aibo, inolla añára insaf fai faijjum de thaim ibá ar nai. Ehón thaim ibá añárar golden chance óiye de ibá uggúa. Ibár maze añárattú ehón zon ere zai baade sabut ókkol, sóiyi evidence ókkol, mani decór bútore mamala ino face goijjé de, endilla gobá ókkol loi zai baade, endilla ukil ókkolor hañsé loi zai baade añárattú sabut ín don sa, fottí uggúa murubbi ókkolottú endilla kucíc gorí baade, endilla sabut ókkol ítarar muúntu rakón sa. 2012-r maze ítara beci zulum goijjé, beci zulum goijjé. 2017 de 2016 maze ziba mamala, ette de ARSA hoó de íba group íba boinné de, 2012-r maze honó ARSA no accíl, 2012-r maze Arkan hoó de yían ma honó uggúa terrorist group odde no accíl. Ziba Mog bagi, ziba terrorist asé, íba odde no accíl 2012-r maze. Íba odde Mog bagi ziba Rakhine ziba party asé, partyr bútore ziba group asé, íba odde party bainná accíl, íba alada ziba group accíl, íba odde geta íba maze nam fo no. 2012 baade 2016, 2017 maze be mamala, group óite, ARSA óite, zin group ókkol fúni, thaim in, thaim 2017, 2016 baade be foida óiye de group in. 2012 maze, 2012 maze thaim mamala in óiye de thaim maze, honó group Arkan hoó de yían ma honó group odde no accíl. Endilla decór sorkaror kilaf ham gorér de endilla. Te ítara beggúne mili baade Musolmanore be ek side, ek forok gorí baade Musolmanore genocide goijjé de yían ICC court or maze endilla zin judge ókkol asé, zin ukil ókkol añárar torfóttu mater, ítarare ín sabut ókkol, ín update ín ókkol ítarar hañsé zai foóñsai fán, ítarare endilla di fare fán, endilla fura duniyar maze zedún murubbi ókkol asé, ín beggúnottú kucíc gorí endilla mili baade ham gorí falla buli añár torfóttu yían aros. Añár torfóttu yían video yían ziba 2012-r mamalare añí beci nozor diba sair, court or mamala, court or giye ínore, añárar bái ende zin hóbor ókkol tuler ínore. Te 2012-r mamala ínor no fúni baade ekkán ocánti laiggé. Kiyólla hoilé Bormar sorkarore borai faribó de, mani kurai faribó de 2012-r mamala íba loi. Kiyólla hoilé 2017-r mamala ín beggún ARSA r bore tuli der. Kiyá ette ARSA accíl de tolla. Ette ziba group ókkol, Rohingya zin group ókkol accíl ín foida óiye de tolla. Yar age foida no de thaim maze goijjé de ín, kiyólla goijjé ín, sual ókkol foida ó fán ín, question ókkol foida ó fán. Añára fura koumottú ín beggún judge or hañsé, tarfore ukilor hañsé ín beggún tarar muúntu raká foribó. Ar endilla fottí uggúa bái endilla kucíc goré fán, mili baade beggún endilla evidence ókkol loi baade, sóiyi evidence ókkol loi baade, zin Bormar sorkar ukil ókkol asé, ítara muk no fa fán, ítara añára fura koumore genocide goijjé de yían ere ítarar muk no fa fán, court or maze endilla sobut ókkol loi zai baade endilla dibo buli añár torfóttu yían acá. Fura uggúa murubbire añár torfóttu zin mehénnot goré ín beggúnore añár torfóttu dua. Te bái, tuáñra beggúne mili baade Bormar sorkare ICC court ottú aiyé de thaim ibár maze muk no fai baade, corom fai baade wafes aá fore de endilla gorí, nirac ói baade endilla gorí aá fore de endilla tuáñra sobut ókkol diba buli añár torfóttu yían acá. Te bái, ei video uwá tuáñrattú hondilla laiggé, tuáñra comment box or maze zanaicco. Ar ei video uwá fura koumor hañsé, zin murubbi asé, murubbir hañsé ei video uwá foóñsai fán. Tuáñra fottí uggúa bái ende video uwá share goríba buli añár torfóttu acá yían. Te bái, eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.